Tu hígado no grita, se apaga en silencio. ¿Quieres saber qué lo está dañando hoy? Te levantas y dices, no tengo tiempo. Entonces, un jugo dulce, una galleta rápida y un pico de azúcar al hígado. Prometes portarte bien, pero de repente llega los viernes con unos traguitos sociales. Él no sabe de celebraciones, él solo sabe trabajar 24/7 y metabolizar. Duele algo y una pastilla arregla el día. Con frecuencia por encima del alcohol. Y el aceite negro de la freidora cuenta su propia historia. Duermes a medias, te despiertas cansada y el estrés no suelta, la depuración tampoco. Pasar todo el día en el sillón, la cintura crece y el hígado se carga. Y ese frasco de hierba sin etiqueta remata la jornada. No es mala suerte, son microdecisiones que sumadas lo apagan. Si esto te sonó, no es para culparte, es para cambiar el guión. Si te viste reflejada en este espejo, el momento es hoy. Esta semana aniversario, obtén el kit de revertir el hígado graso a hígado sano en 30 días a precio especial. Escribe hígado en los comentarios y te envío el link.